25, 25 death anniversary Silver Jubilee Memorial, Late Upa Henkhogen, 1940 a pat 1996, hetzingna hi zing ta dingin, Pa le Chapa le Thagau Thiangtho min in ka hong ahi. 25 death anniversary Silver Jubilee, Late Upa Henkhogen, 1940, 1996, Upa ordination kum, March tarik 2, 1973, a la doi pen, Khawvel ah hin malzin ka hi, la lâkkhawm, 258. A Bible châng doi pen, Ngai tiam u, Pa'n ei hepina chu a nasan a lawm lawm e. Johan thot khat, bung 3, châng 1. Pa etton tâk ahinate, pauchap taima ahi. Bible le lekhabu sim taima zing pa a la hi. Biakin kai zing pa a la hi. Insung maichâm siam ngaina zing pa a la hi. Bible châng 90 val chu mu lo in a la gen thei ahi. Malzin khawtua pa a la hi. Mi hepi thiam ma ma pa ahi. Mi pawl nuam pa a la hi. Mi tawh kiuak le kicham, kituak le kicham doi pa a la hi. Unau kituak le kihepi tua zing di doi pa a la hi. Hepa, pakhatna, hepa, ngai la um ngei in, mil ni la um ngai puai. Panina, hepa, leisiat a pa pha, pa mantam ka hun nei ziak un, kipâk in Pathian ka chawihoi ui. Pathumna, Lalpa, la pha lei piak ziak un, Lalpa pa pha lei piak ziak un ka kipâkna thu gen chim pua'ng kau. Thagau lam ei zil tiltu hepa nang la hi. La âng ah sungkuan kim thei din pial gâl in ei la dawn in aw hepa. Pagukna, Pathian a pat malsawmna gil a ga chapa guk le chanu giat a la nei hi. Lalpa lopina zosia chang ta hen. Date 5 March 2021. Gangpimual, Churachandpur. A hun it ngai ngawi ngawi, la zi Mistress Lamtinchin leh a chate hi. Pauchapna nei zui ing ka tin. Lei leh van